Laporan Komandan Pedang mantan kepala ini kepada mempelai laporan perwira upacara kepada Inspektur Upacara Pre-Memori. Baik teman-teman, kami sekarang berada di Balai Sudirman, tempat resepsi pernikahan dari teman kami Sun Rizal. Jadi kami datang dari Lampung bersama kawan-kawan, semua datang ke sini karena menghadiri acara pernikahan anak daripada teman kami Sun Rizal. Mudah-mudahan kedepannya anaknya bisa menjadi pernikahan yang samawa. Demikian. Terima kasih. SMP 2 enggak? Ini punya. Biar aja. Ini tuh. Sorot rini, ininya disorot. Dan mohon untuk area depan pelaminan untuk dipilih area karena sesaat lagi acara akan segera dimulai.
ini berada di depan pelaminan, mohon untuk duduk di belakang. Bapak dan Ibu yang sangat tepat berada di depan pelaminan menyingkir area. Acara ini sudah dimulai. Bapak dan Ibu tidak perlu dengan karena ini tidak ada tersebut. Ada beberapa prosesi yang akan dilaksanakan. Duduk sini. Itu apa? Tahu ya, pokoknya dia tahu ya. Sore. Kepada seluruh tamu undangan kami persilakan yang video berada di sisi kanan dan kiri untuk tidak terlalu. Seluruh tamu undangan yang sudah tiba di balai sudah selamat datang dalam rangkaian acara resepsi pernikahan. Hadirin, sebelum saya memanggil pengantin hadir di hadapan Anda, izinkan saya untuk memanggil terlebih dahulu orang tua dan pengantin. Oh iya. Atas nama keluarga besar Bapak Surrizal Bapak Kolonel Infantri Heri Rustami, Ibu Elvia N. A. Mudoto, Tepat Siri Yuang Palembang, sembahan ada bertutur kata, sekapun siri selamat datang, salam hikmah dari kami sekeluarga. Lagu Geni Sriwijaya dimainkan dan berikan tepuk tangan yang meriah.
sungguh kasih Allah dan Tuhan pada kesempatan siang hari ini Bapak Sudirsa, Ibu Sri, Bapak Mustami, Ibu Elvia Modudo. Kalau gini kita kan nggak tahu. Karena mampu berbagi cerita, karena menantu anak Yusuf menjadi Ini menghargai besan anak menantu anak kita, sama di mimpi, sama di dunia, lebih kurang terima adanya. Amanat Tuhan supaya sembuh. Orang tua dan menantu. Seperti yang kita tahu, menentukan 20 pada siang hari ini disaksikan 20 wanita telah dipersatukan oleh Nabi dan Posyandu dengan itu varian Sulawesi STNK. Hadirin, saat ini keempat orang tua telah berada di sentuhan dengan berkurang. Boleh diiringi dengan tepuk tangan seluruh tamu undangan. Para penyanyi sebagai pembuka acara dengan membawa lilin-lilin yang berada di tangan penari sebagai pembuka jalan misi dan sebagai pengisi tombak di depan orang tua sebagai lambang penjaga, payung yang berwarna kuning keemasan sebagai lambang payung dari keluarga besar untuk kedua hadirin, telah hadir keempat orang tua di hadapan Anda. Boleh saya minta oleh Anda seluruh tamu undangan kita bisa berikan tepuk tangan yang meriah. Hadirin, seperti yang kita tahu, pada hari ini nama lengkap itu Variansyah Bustanda STNK. Teman Posyandu resmi menjadi suami untuk Elvira Posyandu. Untuk itu, dalam proses masuknya nanti akan Anda saksikan upacara pedang pon. Dalam prosesi ini dengan segala hormat saya persilakan kepada Bribda Salsa dan Bribda Alwi. Ya sih.
juga loh. Binjai. Bapak nggak ingat ya? Ingat ya. Sana yuk, gimana ya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Selamat siang dan selamat datang. Kami haturkan kehadapan Bapak Ibu hadirin sekalian di gedung Panti Prajurit Balai Sudirman dalam acara resepsi pernikahan Inspektur Polisi 1 Fahriansyah Rusana, Sarjana 8 Kepolisian dan Mira Kusnadi. Pada siang yang berbahagia ini, kami keluarga besar Polri Polri akan turut berbangga dapat mengantarkan kedua mempelai menggapai mahligai abadi dengan tradisi yang menjadi kebanggaan serta wujud kehormatan kami kepada kedua mempelai, yaitu pedang Polri. Dengan terusnya pedang yang akan dilewati oleh Dewi Mempelai menunjukkan kesiapan sang perwira dan bayangkarinya dalam menghadapi tugas yang dibebankan negara kepadanya. Sedangkan penyerahan baju bayangkari, buket bunga, dan pengalingan bunga oleh senior melambangkan kearifan nilai-nilai luhur dan soja, kerohanian yang diwariskan dari tua kepada yang muda, guna meneruskan semangat jiwa sebagai insan yang layak sempurna. Hadirin yang kami hormati, Inspektur Polisi 1 Fahriansyah Rusana, Sarjana 8 Kepolisian, lahir pada tanggal 22 yang saat ini menjabat sebagai Komandan Kompi 3 Batalion A Resimen 3 Pasukan Polri. Sedangkan sang bayangkari adalah Namira Kusnadi, lahir di Jakarta pada tanggal 7 Oktober 2000, merupakan anak ketiga dari 4 bersaudara. Beliau adalah seorang sarjana ekonomi, magister manajemen, sertifikat polisi komite, sertifikat kepala seni, certification of governance and audit executive, qualified as governance professional, dan Indonesia sarjana ekonomi. Hadirin yang berbahagia, berperan sebagai inisiator upacara adalah Komandan Resimen 3 Pasukan Polri, Komisaris Besar Polri, Sarjana Ilmu Kepolisian, Magister Besar. Sedangkan sebagai pembina upacara adalah Komandan Kompi 4 Batalion Resimen 3 Pasukan
Laporan perwira upacara kepada inspektur upacara. Laporan Komandan Pedang Pora kepada mempelai pria. Lapor upacara tradisi pedang pora. Siap, dimulai. Lanjutkan. Lanjutkan. Dibayangi setiap sayap dan perkasa. Ia sejumpakan kenangan. Agar benih tidak terbatas. Cuma bersinar pamrih itu. Hidup mulia raya. Jam berapa tadi datang? Tepat waktu. Pengalungan bunga, penyerahan buket bunga dan baju bayangkari oleh Inspektur Upacara dimohon kepada Komisaris Besar Polisi Hendrik Budi Prasetyo SIK MSI beserta ibu untuk memasuki lingkaran pedang pora. Dengan gagah engkau tersenyum menjangkau langit. Keceriaan pancar mata menerangi jalan. Tegak, tegas dari langkahmu. Inilah meski yang tak perlahan ini.
pudar mengemban karunia ilahi. Sayap terkepak, namun terbatas karang dan besi. Senyum lambang kekaguman, tak sedikit pun goyah oleh masa. Berdiriku, inilah dua jiwa putih, semangat dalam gelora jiwa suci. Inspektur upacara beserta ibu berkenan meninggalkan lingkaran pedang pora. Kedua mempelai berkenan meninggalkan lingkaran pedang pora menuju ke pelaminan. Pasti akan ku nanti masih tertulis samudra. Pasti akan menunggu karena ku hanya bertemu. Pasti akan ku nanti masih tertulis.
laporan perwira upacara kepada Inspektur Upacara. Ini perjuangan lagi. Menonton menilai gitu loh. Saya kesana ya. Inspektur Upacara beserta Ibu dimohon menuju ke pelaminan untuk melaksanakan foto bersama kedua mempelai yang didampingi oleh pasukan pedang pora. Mohon izin komandan berkenan untuk tetap di tempat. Selanjutnya dimohon kepada kedua orang tua mempelai berkenan menuju ke pelaminan untuk melaksanakan foto bersama. Makan siang yang saat ini Anda nikmati persembahan dari Alfabet Catering. Saudara inti sudah tiba, kita abadikan momen berharga bersama tim dari The Photo Moto. Oke, siap semua, boleh tangan di tengah sini. Ya, terima kasih. Jadi ya, nanti semua sudah 1, 2, 3. Latihan, 1, 2, 3. Boleh kasih kelasnya yuk. 1, 2, 3. Terima kasih. Saudara inti dari Nambira, terima kasih banyak. Silakan kembali ke tempat.
Dewas Deo Entertainment Value Tower. Kepada seluruh tamu undangan yang sudah tiba di gedung Balai Sudirman, Anda saat ini sedang menyaksikan rangkaian acara resepsi pernikahan Namira Kosyatin. Saya berkenalkan sebagai